Laslama-nwen. Ittwakteb, ṛṛbiɛa ittɣar, ajeǧǧig ittisliw, lameɛna ittdumu dayem awal Ṛebbi-nneɣ. Si leqraya n tektabt ittusemman Mizan Lḥeqq, neẓra yagi amek Lquran ittsemmi-yas i la Bible awal Ṛebbi. Mačči d yiwen ubrid kan i iḥeqqeq belli awal Ṛebbi ur ittubeddel ara. Ma ddeɛwat-agi i snat llan d tidet, yerna imasaḥiyen umnen annect-agi akken i umnen inselmen, ihi nessen mebla ccek belli lektub ittusemman la Bible n wass-agi ur ttubeddlen ara, ama zik uqbel lweqt n Muḥemmed, ama deffir lweqt-nni. Acu i qqaren imusnawen ɣef ddeɛwa-agi, yeɛni wid iɣran? Acu i qqar Lquran? Ttwaketben imeslayen-agi deg ṣṣura. Ɛawed ayen i ak-ittwehhin si tektabt Ṛebbi. Ulac ayen ittbeddilen awal-is. Yiwen umusnawi iṭerǧmen imeslayen-agi akka: Ulac win izemren ad ibeddel awal Ṛebbi, ala netta iman-is. Ur ittxalaf ara ayen i yewɛed i bunadem deg wawal-nni. Inselmen iɣran deg tmurt Lḥend ḥebbiren aṭas ɣef la Bible, ḥeqqeqen belli lektub ilan deg-s ur ttubeddlen ara. D awal Ṛebbi n ṣṣeḥ i tella taktabt-agi, ulama wid ur nessin ara, yeɛni wid ur neɣri ara, qqaren ttubeddlen imeslayen-is. Lukan nesɛa lweqt, aṭas ara wen-ɣreɣ deg wayen ittwaketben ɣef ddeɛwa-agi, lameɛna ixuṣṣ lweqt deg rebɛa n ssaɛa. Wid yebɣan zemren ad d-aɣen tektabt-agi Mizan Lḥeqq s taɛrabt, imiren tzemrem ad teɣrem i yiman-nwen s lekmal. Lameɛna tella ddeɛwa-agi, ula yiwen ittamnen s Ṛebbi ur izmir ad iqabel Ṛebbi iceggeɛ Lquran ɣer ddunit, ad iḥeqqeq ɣef lektub ittubeddlen, win iseḥfḍen ttɛalim n ẓẓur. Lakin Lquran iḥeqqeq deg iman-is belli ittuceggeɛ ɣer ddunit ad ixdem annect-agi. Ɣer ass-agi, llan wid ittamnen la Bible d leḥram fell-asen, alaxaṭer lektub-is ur ṣeḥḥan ara. Ma tessutreḍ-asen i yigad-agi ɣef lweqt ittubeddlen lektub, ur ǧawben ara s yiwen wawal, mxalfen deg leǧwab-nsen. Llan wid iqqaren uqbel lweqt Muḥemmed, llan wid iqqaren deffir lweqt-nni, llan wid iqqaren i sin. Inselmen iɣran swaswa la Bible fessren imeslayen deg-s imxalfen, ɛla ttemtil. Deg Inǧil, rebɛa irgazen ketben ɣef tudert n Sidna Ɛisa. Tikwal gar-asen ila cwiṭ lxilaf deg wawal yeḥkan. Acu d lxilaf-agi? Acḥal d abrid d lḥaruf kan imxalfen. Lektub-agi n zik ttwaketben mačči kan s yiwet tameslayt, lameɛna s tagrigit lawk s tɛebranit, daymi mi ara ttuṭerjmen s tameslayt nniḍen, ila tikwal cwiṭ lxilaf deg lḥaruf. Ula s taɛrabt s taqbaylit, yiwet tektabt txellaf ɣef tayeḍ s lḥaruf-is. Ula deg Lquran llan imeslayen imxalfen, ulama sɛan yiwet lmeɛna. Lukan as-nini, lukan, mistake. Lukan as-yini umasaḥi ineslem, alaxaṭer ila lxilaf-agi, Lquran ittubeddel, ur ilaq ara ad tsekleḍ fell-as. Acu ara s-iǧaweb ineslem-nni? Tfehmem? D tidet, mačči d Lquran ay yettmeyyiz tura, lameɛna nniɣ-awen annect-agi i wakken ara tfehmem ddeɛwa. Music. Llan zik kra n sslaṭen illan d lkufar, ibɣan ad sserɣen lektub iqedsen n yimasaḥiyen. Lameɛna imasaḥiyen fkan tamgerṭ-nsen i wakken ara smenɛen lektub-agi. Mkul tikkelt mi ɛerḍen iɛdawen n Ṛebbi ad sserɣen lektub-is, ur rebḥen ara. Amek akka-gni? Alaxaṭer akken i ken-d-nniɣ seg lina, ittwakteb, ṛṛbiɛa ittɣar, ajdid ittisliw, lameɛna ittdumu i dayem awal Ṛebbi-nneɣ. Acḥal imasaḥiyen seg lqurun ɣer lqurun ɛetben ɣef yiǧal laman-nsen, lameɛna aṭas deg-sen ḥefḍen awal Ṛebbi, awal s wawal, iwakken imi llan deg lḥebs, ttwakksen-asen tiktabin-nsen, mazal sɛan deg iman-nsen awal Ṛebbi nni i ten-isseǧhden, iwakken ara ɣelben di lweqt ujerreb d leɛtab, ad bedden mebla ma ttengugun. Ayagi iḍra di Fransa, lawk d timura nniḍen di l'Europe. Ittili lḥal akka-gni ɣer wass-agi. Daymi, ḥaca ma ttusengren imasaḥiyen merra yellan deg ddunit, ara yettunsenger awal-nni ɣef i tteklen. Yerna ur ḥsiɣ ara Ṛebbi ad yeǧǧ i wawal-is ad yettwakkes merra deg ddunit. D tidet, si lebda, udayen lawk d imasaḥiyen ḥerzen lektub-nsen, akteṛ i ḥerzen tudert-nsen. Ihi, ḥaca d wid ur nessin ara, wid ur neɣri wara, i izemren ad ḥekmen ɣef la Bible s imeslayen-agi, imi qqaren ayen yettwaketben deg-s yettwabeddel, qqaren la Bible d lekdeb ɣef ur yezmir ḥedd ad yettkel. Lukan imasiḥiyen beddlen lektub la Bible, acu ara rebḥen? Ssnen ma beddlen awal Ṛebbi iqedsen, dellmen fell-as, ad sseɣlin kan f iman-nsen leɛquba Ṛebbi. Annect-agi ittwakteb deg Ṭṭurat. Ur trennuḍ ara ɣer wawal-ik i yumer Ṛebbi, ur tekkseḍ ara diɣen seg wawal-nni, iwakken ara tḥerzeḍ lumur i ak-yumer Sidi Ṛebbi-inek. Deg leɛqel ajdid, ittwakteb: Cehdeɣ i mkul win yeslan imeslayen n ccira n tektabt-agi. Ma yerna-yas walbeɛḍ kra n lḥaǧa, ad t-iwet Ṛebbi s lmuṣibat yettwaketben di tektabt-agi. Ad ikkes Ṛebbi amur-is seg ttejra n tudert d temdint iqedsen yettwaketben di tektabt-agi. Lukan imasiḥiyen d udayen n zik bɣan ad rebḥen iman-nsen isem ittukabren gar inselmen gar izedɣen, tilti beddlen lektub-nsen, sekcmen imeslayen n Lquran deg umkan-nsen. Lameɛna imi ugin ad beddlen ttaɛlim i ḥefḍen seg lektub-nsen, yerna imi ttaggaden leɛquba Ṛebbi, lukan ara xedmen annect-agi, qeblen sɣur at tmurt anida zedɣen lḥeqran d uqehher. Ɛni medden yesɛan leɛqel ad qeblen leɛtab-agi, lukan mačči ɣer lǧiha n lḥeqq d tidet ay bedden? Ala. Wid itteklen ɣef la Bible, wid ijerrben leɛtab sɣur wid ur numin ara deg-s, bedden ɣer ass-agi ɣef lsas iqwan, lsas n tidet. Ur zmiren ara ad nekren tektabt deg-s i ttafen lɛafu d tazmert, ur zmiren ara ad beddlen imeslayen-is, imi d awal Ṛebbi. Music. Udayen d imasiḥiyen ttwafen si zik deg mkul tmurt. Deg mkul tmurt diɣen, ama d udayen ama d imasiḥiyen, mferqen way gar-asen deg tiɛrifin. Lameɛna tektabt ɣef i tteklen d yiwet, yeɛni la Bible iqedsen. Ḥaca d amehbul ara yamnen belli mkul umexluq, deg mkul taɛrift, deg mkul tmurt, ad mǧazin s wiyeḍ merra, ad beddlen lektub. Ddeɛwa-agi d lmuḥal. Dima ad ilin kra n medden neɣ yiwet taɛrift ara yugin ad xalfen lektub-nsen. Lukan ixdem annect-agi yiwen, ddnub-is ad ittwakacef, imi qqimen ɣer ass-agi lekwaɣeḍ n lektub n zik, yeɛni wid yellan uqbel lweqt n Muḥemmed, isbanen i wat ddunit belli ula yiwen wawal ur ibeddel seg lektub iqedsen la Bible, ama uqbel lweqt n Muḥemmed ama deffir lweqt-agi. Ɣilet, kunwi ḥsisen, lukan kra inselmen ass-agi mǧazin ad beddlen ayen yettwaketben deg Lquran amezwaru, acu ɣef ara bɣun annect-agi? Imiren tḥesbem ad t-zemren? Armi nudan ddunit merra, armi ufan mkul lektiba Lquran, armi beddlen-ten merra ara kemmlen ccɣel-nsen. Imiren, amek ara ɣelben ṭṭulaba iḥeffḍen Lquran, wid injemɛen deg leɛqel-nsen lektub-agi? Ala, ulamek. Lquran ittcehhid ɣef lektub la Bible belli d tidet i yellan. D Muḥemmed iman-is i d-yennan ɣef Lquran belli lektub i s-iṣubben seg igenni, iwakken ara ḥeqqeqen ɣef tidet yellan deg Ṭurat, Zabur, tektabin n lenbiya d Inǧil. Ihi, yelzem-asen i yinselmen itteklen ɣef Lquran, ur serrḥen ara iman-nsen ad ttwaɣelben s lmeḍra n wid ur nessin ara, yeɛni n wid ur neɣri wara. Ilzem-asen ad dewɛen i Lquran, ad qeblen la Bible d tafat d umsaɛef fell-asen. Iwakken ara xedmen annect-agi, isefk-asen ad ɣren la Bible. Mkul yiwen s iman-is ur ittkel ara ɣef wawal n medden, lameɛna ad iṭaleb i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ leɛqel-is, iwakken ara yefreẓ tidet n Ṛebbi. Akka-agi kan ara yeddu bunadem-nni deg ubrid n lḥeqq, deg ubrid n wid iqelben lemzeyya n Ṛebbi, mačči deg ubrid n wid idɛan. Music. Ddwa i win yesɛan ccek n wul-is, mačči d ameyyez n tidet, lameɛna d ṭṭaɛa i tidet-nni. Music Flash. Ṭṭbiɛa n bunadem ittban deg tikli-ines. Tikli-ines d lfakya n wayen ilan deg ixemmimen-is tul n wass. Music Flash. D aseɛdi bunadem ittḥebbiren wawal Ṛebbi, ittili am ṭṭejra izan zdat waman ittazalen, ifrawen-is ur ttiselyun ara, kra ara ixdem deg-s rrbeḥ. Music Flash. Ddin ur ihegga ara i win ittqelliben Ṛebbi, lameɛna i win i t-yufan ayagi. Abrid yettawin ɣer Ṛebbi, mačči d ddin, lameɛna d win i d-yennan, nekkini ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i. Abrid n Sidna Ɛisa imken yewɛer, lameɛna win i t-itebɛen ur yesɛi ara ccek ɣef laxert-is, imi Sidna Ɛisa yenna-d, nekkini d ḥaggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut. Lliɣ d amezwaru d aneggaru d lḥi, uɣaleɣ mmuteɣ, aql-i ddreɣ seg leqrun ɣer leqrun, sɛiɣ tisura n lmut d tanezduɣt n lmegtin. Tidet wezzilet. Deg imeslayen-agi ara tafem tidet n Ṛebbi. Amin.